PGR, laso High Power Committee pini ingdeng phli-an lo kechok. Lasi laso High Power Committee laso kachingvai kerai pini amei pen kerai abang ke lapu henlo, je prapjin pen ladak PGR, VGR along kedo alongle sai kachotiki adim do, dak nok keklem lapen hidi keklem. Hala hem kachikim ke-an adim abang ke 9500 bighas do, 9500 plus bighas do, out of 11,600 bighas. Out of 11,600 bighas angbong pen 9500 plus abang ke lake hem ave hidi. Lake mane ke nok akheti klemlo, mane abang ke sokso kheti klemlo, ba pine sok kheti klemlo. Hala 9500 alongle exact abang ke lahenlo. Total abang ke ilitum dak laso PGR, VGR ke 11,607.19. Mane neli thanlo. La 11,607.19 bighas alongle angbong pen kedo, monit kedo abang ke, ta abang ke 2584.1, 2584.1 alongle si dochot, lapen ke 9023.09. Laso alongle an ke avelang. Lasi, halaso hem kekim ke adim an abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen High Power Committee kerai ateng pen non prapjin pen dak fencing ingpaipo. Laso fencing ingpaipo, tender call po, tender call pen ladak kapangchengji aphan ke lake Karbi Anglong Autonomous Council pen pungpi-etlo lapen High Power Committee kecherai ateng pensi laso asai angdeng klemponpo. Lapen anparta me 22 atum abang High Court case kipichenglo, latum abang ke non November hearing po, lapen 73 a family atum hadak ako case pithu, halatum case kipi atum abang ke non laso chiklo second hearing dopo, labang ke 26. Laso kopi pima documents kipidun nangji High Court kehang ateng pen, Karbi Anglong Autonomous Council pen ta riponbomlo lapen High Power Committee kerai ateng pensi halahai documents an tame la kenangji, kenangsot a documents an ta riponbomsi pada High Court along kipidunji aphansi chesik chedang aphansi pini cheraiponlo. Lapen anparta me pini cheraithulo la 9023 point alongle, 9023.09 la-an ke dolang, 9023 bighas point 09 la-an alongle ke dak ke hem kim kelang. Laso alongle abang ke pini cherailo. Revenue Circle Dongkamukam aphan hukum pi-etlo, lapen Dongkamukam Revenue Circle, lapen Phuloni Revenue Circle, lapen Silonijan Revenue Circle. La hem kekim ke adim an abang ke dak ke akimi jara scheme tame ba jongjong a scheme le, ahem le kimji pusita dak ke kim longlelo pusi pini cheraiponlo lapen ARO atum dak ke penap angbong pen latum notice pipo. Hem kekim ke adim an abang ke dak ke akimi ahem abang ke kim longlelo. Mi jara scheme tame ba jongjong a scheme le, ahem le kimji pusita dak ke kim longlelo pusi pini cheraiponlo lapen ARO atum dak ke penap angbong pen latum notice pipo. Hem kekim ke adim an abang ke dak ke akimi ahem abang ke kim longlelo pusi pini cheperailo. Lapen ke next meeting ahut ako la abang ke ako kopi pima nelitum cheperai laso si nangtum aphan pachini. PGR, VGR alongle aputhak abang ke pini latest abang ke High Power Committee kachingvai ateng pen kiripon alamthe ke la-anchot. Acha, sir. Isi alam non nanglitum pini cherai abang ke agriculture abang ke blockage lo mati di. Lasi latum ke, ajahak atum ke agriculture pen si kerenglo seta maximum atum ke beha bepar. Mane business economics abang ke laso ke blocks abang ke nanglitum. Lake block un-elo na. Dak abang ke lake non-tribal atum aphan ke lake trading license kipi ke aron dolo, non-tribal atum aphan pinang. Tribal atum aphan ke lake aron ateng pen ke lake itum ke trading license pinang. Lasi beha bepar abang ke lake bon un-edetji lake. Lake India citizenship lo pu longle jok aphan ta lake beha bepar klemri pu bon un-edet. Choklo. Acha, mo pen nangli isi meeting along keningje do, nangtum isi pen kecheparai tanglo mane labang kaprek pen kachepachor. Ladak pini high power committee along ke lele lake. Neli ningje-olo ke lake ningkan kethom aphrang lo netum cheparai, laso isi ningkan isi office Haflong kasorsa laso isi along resolution ya. Je Inglong aso kali atum aphan ke, mane jongsi Inglong aso, nimsopi, aso atum so arlo ta jongsi penan dokok pulote Inglong aso atum. Ladak longle phelang pen chenglo. Kaprek kaprek ja Inglong aso atum ke, kelongji jitu a facility an ke enpon longle. Ba laso abang ke piponpe Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake cheparai lo isi pensi. Lake gazette notification ta klang-etlo, netum isi cheparai ateng pen order ta circle three, revenue circle aphan ta pi-etlo lake. Laso apotsi netum a-reference ensi Dima Hasao ta ningkan isi hini aphi si latum abang ke cheparai. Sir, isi alam, ajahak atum ipu, fencing hadak keselam dam ke kenangsot kali lake bang. Hala, alangtum kamatha alam lo, te 2584.1, 2584 family atum si, ta bigha si enchot la. 9023.09, 09 along lake pan dola. Hula ke itum ke raivek ning lake. Ke seize lo lake. Je jok ta hadak ke, jok atum ta ladak ke. Kheti beti klem un-e lo hadak ke. Chuti longle lo hadak ke. Lake Karbi Anglong Autonomous Council under si dokok. Lapen high power committee si pima decision enji laso alongle. Hala high power committee decision an ateng si final decision lo lapen Karbi Anglong Autonomous Council si ta laso ateng pensi, laso sign deng klem ponpo pusi pini cherai pon. Sir, ya high power committee kopima laso dak ke mane ke high power committee pini netum aphan pulo dak ke cheparai lo je dak ke university le bidan. Agricultural College le bidan na. Dak abang ke music university ko, le bikok na, music school le bikok na. Dak abang ke pine dak engineering college le bidan na, lake high power.